akan datang baransur mandapat siksa di dalam kubur, daging dan tulang terasa hancur. Mandapat siksa di dalam kubur, daging dan tulang terasa hancur. Siapa yang maninggalkan sembahyang asar karena enggan ataupun ingkar, tanah di kubur rasa membakar, tiada tempat untuk menghindar. Tanah di kubur rasa membakar, tiada tempat untuk menghindar. Siapa yang meninggalkan sembahyang magrib, tanah di kubur rasa menyempit, menangis mayat, menjerit-jerit, semakin lama semakin sakit. Menangis mayat, menjerit-jerit, semakin lama semakin sakit. Siapa yang meninggalkan sembahyang isya karena digoda setan dan hawa, segala rezeki yang diterima akan ditanya lalu disiksa. Segala rezeki yang diterima akan ditanya lalu disiksa. Siapa yang meninggalkan sembahyang subuh karena enggan mengikut suruh, menangis mayat, mengeluh-ngeluh, daging dan tulang hancur dan luluh. Menangis mayat, mengeluh-ngeluh, daging dan tulang hancur dan luluh. Siapa yang meninggalkan kelima-limanya, marahnya Tuhan tiada terhingga. Diam di dunia, Tuhan tak rela, carilah Tuhan lain padanya. Diam di dunia, Tuhan tak rela, carilah Tuhan lain padanya. Bu, tu kan lain manuang awak. Ado nan batinggaan sumbayang. Ha? Sumbayang luhua bara rakaat? Ampek. Sumbayang asar? Ampek. Ampek tambah ampek? Salapan. Pambukak pintu sarugo nan lapan guno e. Magarik bara rakaat? Tigo. Tigo. Isya? Ampek. Ampek. Ampek tambah tigo? Panutuik pintu narako nan tujuah. Subuah? Duo. Panutuik doso siang, panutuik doso malam. Kiro-kiro nan ma nan ka awak tinggaan lai? Ha? Ma nan ka untuak Tuhan lai ado? Untuak awak sadoalah. Jan tingga-tingga aja sumbayang sudah ko dah. Kan iyo sabalun ko. Itu nan ka manolong awak. Itu nan ka manyalamaik awak. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Awal pertama kali yang akan dihisab di hari kiamat adalah salat. Apabila lancar urusan salat, urusan nan lain ka lancar. Tapi apabila kalentong-pentong urusan salat, urusan nan lain kalentong-pentong batua. Ibu bapak jamaah yang hadir, yang dirahmati Allah. Kok tibo sadang bak kini panggilan Izrail, tibo malaikat mauik, apo nan kan wak persembahkan? Apo bakal nan lah awak sadiokan untuak manghadapi malaikat maut tadi ko? Nyampang diantan awak dek urang ka pusaro, samintaro di pusaro tadi ko kalam, gelap, gulita, alah ko ado palito untuak panarang di awak. Tampek binatang kalo babiso, alah ko ado ubek panawa di awak. Himpunan partanyaan Mungkar dan Nangkir, alah ado ko jawabannyo di awak. Tempat yang sunyi, tempat yang sepi, alah ko ado kawan di awak. Itu isi imbauan kubua tiok ari, Bapak Ibu. Limo kali sahari samalam awak nyo saru dengan namo yang awak punyo. "Oi si anu, baa kok lamo nah, pulanglah lai," kecek tanah kuburan awak tadi. "Kok nyampang pulang, ambo tampek nan langang, nak jam sunyi, baolah kawan. Ambo tampek nan kalam, baolah palito, nak jam bakalam-kalam. Ambo tampek impunan partanyaan Mungkar dan Nangkir, baolah jawaban. Ambo tampek binatang kalo babiso, baolah ubek ka panawanyo. Parsiapkanlah jak kini."